Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessim ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar! Bugünki vaazımızda hayatımızın ayrılmaz bir parçası olğan, hayatımızın bir kerçegi olğan ölüm haqqında söz yürsetecekmiz, inşa Allah. Muhterem insanlar, muhterem dindaşlarım! Alla Teala bu dünyanı yarattı, bu dünyanıñ içinde farqlı-farqlı canlılar da yarattı. Amma bütün bu varlıqlarnıñ ve canlılarnıñ başı ve soñu vardır. Allahtan ğayrı her canlı Başını, başı ve soñu olğan bir varlıq olaraq yaratılğandır. Yani, fani olaraq yaratılğandır. Alla Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Estaizu billah, Kullu nefsin zâikatul mevt, Thumma ileyna turcaun dep buyura. Er bir canlı, er bir nefis ölümni tadacaqtır dep buyura. Bu dünyada kimse qalmadı bugünge qadar, bundan da soñ qalmayacaqtır. Alla Taalânıñ yaratqan bir printsibidir bu. Alla Taalânıñ yaratqan bir qanunıdır bu. Kullu şeyin halikun illa vecheh, dep buyura Alla Taalâ Quran-ı Kerimde. Yani ahiret kününde, yani qıyamet kününde her şey yoq olacaqtır, dep buyura Alla. Tek Allah qalacaqtır. Allahtan ğayrı her şey yoq olacaqtır, dep buyura bizlerge Allahu Teala. Peyğamber Efendimizge, işte bilesiñiz, Peyğamber Efendimiz İslâm dinini bizlerge tebliğ etmek içün kelgeninde, Müşrikler Peyğamberimizniñ ölümini istey ediler. Ya bu adam qaydan çıqtı bizim başımızğa? Onı öldürmek içün nasıl tuzaqlar qurğan ediler? Peyğamberimizniñ işte olarğa sıqıntı, bir problema yaratqanını bilemiz. Çünki olarnıñ işanğan, inanğan dinine qarşı bir şey söyley edi Peyğamberimiz. Allah'ın yolladığı haq bir dinni tebliğ etmek içün kelgendir. Ve müşrikler Peyğamberimizin ölümini istegen ediler. Ve Alla Teala Peyğamberimizge Quranda dey, İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Yani, sen de öleceksiñ, olar da ölecek. Yani, ölümniñ bir kerçegi olğanını, Ölümsüz hiç bir yer olmağanını Alla Teala peyğamberge aytıp añlata. Yani onlar ne qadar oğraşsalar da, yani her şey bu dünyada ölüm, ölümlüdir. Onlar oğraşsınlar. Amma netice olaraq sen de öleceñ, sen bir peyğambersiñ. Yani Bizim yanımızğa kelgende seniñ cevabıñ farqlı olacaqtır, amma olar da saña tuzaq quralar, saña yaramaylıq yapmaq içün oğraşalar, olar da ölecekler, olar da qaytarılacaqlar, olarnıñ esabını soracaqmız. Alla Taalâ o manada Peyğamberimizge bir teselli, bir raatlayıcı bir haber yollay. Muhterem musulmanlar! Halqımızıñ içinde öyle laflar yüre. Meselâ, ölüm mevzusı açılğanda, biz ölüm aqqında azçıq subetleşkenimizde, ya bıraqın şu şeylerni, yaramay şeyler içün tüşünmeyik, aydı qapatıñız bu mevzunı, yahşı şeyler laf eteyik dep, bizler aman bu mevzunı qapatmağa tırışamız. Ölümni tüşünmek, ölümni her daim hatırlamaq yaramay bir şey degildir. Ölümni tüşüngen insan. İç bir zaman yaramaylıq yapmaz. Ölümni tüşüngen insan bilir ki, bütün yapqan areketleriniñ qarşılığını yarın ve öbür kün illâ alacaqtır. Onıñ içün bu çeşit laflardan vazgeçmek kerek, ölümni aksine devamlı ve devamlı olaraq hatırlamaq kerekmiz. Kene de Alla Taalâ Quran-ı Kerimde Enbiya suresiniñ 34 dördünci ayetinde buyura, Ve mâ cealnâ li beşerin min qablikel hulde. Fe eyyim mitte fehum el-halidun, dep buyura Alla Taalâ. Biz senden evel, dey peyğamberge, ölümsüzlik hiç bir kimsege ölümsüzlik degen bir şey vermedik. Yani senden evelkiler de ölgendir. Şimdi sen öleceñ de olarmı qalacaqlar dep, hani az evel oquğanım ayetnen bağlı olaraq. Yani müşrikler Peyğamberimizniñ üstünden küle ediler, işte onıñ ölümini istey ediler. Alla Teala da Peyğamberge bu şekilde ayetler yiberip, ölümniñ haq ve kerçek olğanını hatırlatma manasınen hatırlata edi Peyğamberimizge. Alla Teala ölümnen bağlı Quran-ı Kerimde çoq-çoq ayetler bar. Ölüm kerçeginen bağlı çoq-çoq ayetler bar. İşte bir ayette Allah buyura, Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblûkum bişerrin ve hayrin fitne. Ve ileyna turcaun dep buyura. Yani er bir nefis, er bir canlı ölümni tadacaqtır mutlaqa ve biz sizlerni, dey Allah, hayır ve şer, yaramay şeylernen de imtian etemiz, dey. Bu dünya imtian dünyasıdır. Hayat bizim içün ne qadar imtihan olsa, yani bizim içün nasıl bir hayırlı bir şey olsa, şer de ola bilir. Çünki bizim al-areketlerimizge köre bizler esapqa çekilecekmiz öbür dünyada. Onıñ içün Alla Teala dey, biz sizlerni sınaymız. Başqa ayette Tebareke suresinde Alla Teala buyura, Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Ölümni ve hayatnı yaratqan Allah sizlerniñ hangi biriñizniñ daa yahşı amel yaparsıñız dep, yani ölümni ve hayatnı yarattı Allah. Yani biz bu dünyada, biz bu dünyada areketlerimizge köre, hay, yapqan hayırlı işlerimizge ve ya şer, yaramay şeylerimizge köre sınavlanamız Allah tarafından ve bunıñ, elbette ki, qarşılığını körecekmiz. Yani eceli kelgen er kes bu dünyadan ayrılmaq mecburiyetindedir. Yani bu dünyağa kelgen insan ölüm, yani bir ölü namzeti olıp kele bu dünyağa. Eger doğğan olsañ ve kelgen olsañ bu dünyağa, demek ki, bunıñ bir soñu olacaqtır. Bunı her daim bilmek kerekmiz. Yani esaplaşmaqtan bizler qaçmamaq kerekmiz. Er ne qadar bizler ölümden qaça olsaq, er ne qadar bizler ölümden qorqa olsaq, o bir kün kene de başımızğa kelecektir ve o kerçeknen bizler rastlaşacaqmız. Alla Teala kene de Qurandan ayetler, kene de Qurandan nasiatlar. Alla Teala Araf suresiniñ 34 dördünci ayetinde dey, baqın. Ve li kulli ummetin ecel. Fe izâ câe eceluhum lâ yestehirûne sâaten ve lâ yestekdimûn. Er bir milletniñ, her bir toplumnıñ, halqnıñ, insannıñ eceli vardır. Fe izâ câe eceluhum ve olarıñ ecelleri kelgeni vaqıt, lâ yestehirûne sâaten, küçük müddet de olsa, olar geciktiremezler öz ölümlerini, ve lâ yestekdimûn ve uzatamazlar da. Demek ki, Alla bizlerni ve başqa canlılarnı yaratqanda qaderinen, yani belli vaqıtı, saatınen yaratqandır, ecelinen yaratqandır. Onıñ içün bu mevzunen bağlı şunı da hatırlatmağa isteyim. Ölüm Allah'ın elindedir. Ecel Allah'ın elindedir. Halqımızın içinde kene de Vay, ecelsiz kitti degen laflar da ola. Meselâ, adam yaş olıp ölse, bir maşna qazası veya başqa bir yerde, iş yerinde bir şey olıp ölgende, yaş, ecelsiz kitti, dep aytıla. Bu laflar yañlıştır. Ne içün? Çünki qartlıqqa qadar yaşamaq degen bir qural, qaide barmı? Öyle bir şey yoqtır. Aytqanımızdayın, meselâ, bir bala doğa, doğmaya yetiştirmey, Alla Taalâ onıñ canını ala. Köresiñiz, sayğılı cemaat, er kesniñ kendi eceli, kendi vaqtı-saatı bar. Alla Taalâ kimi ne vaqıt istese, onı o vaqıt yanına alır. Onıñ içün ecelsiz kitti degen şey olmaz qatiyen. Er kes öz ecelinen ve öz ölüm sebebinen kiter bu dünyadan. Allah bir sebep yollar, O sebepten birisi qaza yapıp ölür, birisi iş yerinde ölür, birisi hastalanıp ölür, birisi öldürilir birisi tarafından ve farqlı-farqlı ölümler olur. Amma ecelsiz kitti demek qatiyen yasaqtır. Sayğılı musulmanlar, Alla Teala Quran-ı Kerimde baqın, Qaf suresiniñ on doquzıncı ayetinde ne buyura? Ölüm sarğoşluğı, yani ölümden evvelki o acı bir vaziyet, o ölüm sarğoşluğı degenimiz bir aqiqat olıp, insanğa kelir de oña, İşte bu seniñ öteden berli qaçıp oturdığın şeydir, dep buyurır. Yani, insanğa kelir ölüm ve bizler işte ölümden qaçqanımızı ögrete Alla, söyley bizge, hatırlata. Ve ölüm kelir, o seniñ evelden berli qaçıp yürgeniñ o ölüm, işte keldi, mına o ölümdir, dep buyurır. Cuma suresiniñ sekizinci ayetinde Alla Teala der ki, Qul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum, thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi veşşehâde feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. O siziñ ölümden qaçqanıñız ölüm Sizge kelecektir, siz ölümiñiznen qarşılaşacaqsıñız, dey Alla. Kesinliknen. Sümme turaddûne ilâ âlemil gaybi veşşehâde. Soñ körüngen ve körünmegen alemlerniñ Rabbi olğan Allahqa qaytarılacaqsıñız. Feyunebbiukum bima kuntum ta'malun. Ve bütün bu dünyada yapqanıñız şeyler aqqında sizge haber verilecektir. Sen şu daqqada şunı yaptıñ, o yerge vardıñ, şunı yaptıñ, bunı yaptıñ dep, Alla Teala bizge, ögümizge çıqaracaqtır bu zaman amel defterlerimizi. Muhterem cemaat! Ölüm, ölüm her zaman hatırlanmalıdır dedik. Hazreti Ali, Hazreti Ali, bilesizmi ne dey? En-nasu niyamun fe izâ mâtû intebihû. İnsanlar yuqlaylar, dey Hazreti Ali. İnsanlar uyqudadır. Ölgenden soñ uyanırlar. Bizler ölümni unuttıq, unutamız çoqusı vaqıt. Ve o bizni, işte, yaramay işler yapmağa sevq ete, alıp vara. Onıñ içün Hazreti Ömer radiyallahu anh, Hazreti Ömer radiyallahu anh, Halife, müminlerin reisi, musulmanlarnıñ emiri olğan Hazreti Ömer, ölümni devamlı hatırlamaq içün bir yüzük yaptırğandır özüne. Ve o yüzükniñ üstüne bir yazı yazğandır. Nasıl bir yazı? Kefâ bil mevti vâizan. Nasiatçı olaraq saña ölüm yeter. O yazığa her zaman baqqanı vaqıt ölümni hatırlay edi. Yani bir nasiat istesen, ölümni tüşün, ölüm saña yeter bir nasiatçı olaraq. Ölüm çoq şey añlatır. Bir de ölüm olmasaydı, sayğılı musulmanlar, Allah'ın yaratqan o yüce qanun qaidelerini, o tertip nizamğa bir baqıñız. Bütün insanlar tek doğsa edi, bütün dünya qırmısqa kibi tolar edi ve yaşanmaz bir alğa kelir edi. Ölüm de hayırlı bir şeydir bizim içün, güzel bir şeydir. Birisi bu dünyağa kelir, birisi bu dünyadan kiter. Bu qadar tabiiy, bu qadar normalnıy bir şey yoqtır bu dünyada. Sıradan güzel, yahşı bir şeydir. Allah'ın bizge yolladığı bir lutfudır, merhametidir. Onıñ içün ölümden qorqmağa hiç de kerekmey. Amma, elbette ki, insanı onıñ amelleri ölümden ögne qorqutır. Çünki insanıñ içinde, insanıñ içinde o duyğu bardır, Allah duyğusı. Allah'ın yanına qaytacağını insan içinde nasıldır bir köşeçiginde, yüreginiñ bir köşesinde bardır o. Er ne qadar insan men Allahqa işanmayım degen insanlar bar, olar yalancıdır. O, bu dünyada Allah'ın razılığı tışında yaşağan insanlar ölmeden ögne azçıq qorqarlar. O qorqu bar. Çünki epimiz günahkârmız, o günahnıñ qarşılığını çünki biz Allah'ın qatında alacaqmız. Epimiz günahkârmız. Elbette, hatalarımız, günahlarımız bar. Onıñ esabını verecekmiz Allah qatında. Müim olğan, günahlarnıñ çoq olmaması, günahlarnıñ büyük olmamasıdır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dey ki bir hadisinde, Hasibu enfusekum qablu en tuhasibu. Esapqa çekilmeden evvel esapqa özüñizi çekiñiz. Esap-kitap etiñiz. Yani çünki bizler her bütün bu dünyanı ğaflet içinde eger yaşasaq, ölüm bizge anında kelir, duymay qalırmız. Ondan soñra vay demeniñ bir manası qalmaz. Bir manası qalmaz. Onıñ içün bizler evelden, yani ahiretimizni, ahiretimizni evelden tüşünmek kerekmiz. Peyğamberimizniñ bir hadisinde baqın nasıl aytıla, ne qadar güzel Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqandır. Aqşamğa varğanda, aqşamlayınca, dey Peyğamberimiz, sabahtan laf etme. Saba ne olacaq belli degil. Saba men şunı eterim veya bunı eterim deme. Sabahladığın zaman da özüne aqşamdan laf etme. Men, şükür Allahqa, sabağa varıp çıqtıq, aqşam men şunı yapacam, şunı yapacam dep aytma. Yani, planlar qurmaq güzeldir aslında, amma uzun vadeli, uzun zamanlı planlar qurmağa kerekmey. Yani, Peyğamberimiz ta o qadarına qadar ayttı. Yani, sabağa çıqsañ, aqşamdan söz etme. Belli olmaz, bir-eki daqqadan soñ bu dünyanı terk ete bilirsiñ. Hastalanmadan evvel sağlıqtan, ölmeden evvel de Hayatından faydalan, dey. Hastalanmadan ögne, hastalıq saña kelmeden evel, sağlığından faydalan. Hadisin devamı, Ölümden evel de hayatından faydalan. Elbette ki, faydalanmaq er kesge köre belki farqlı olabilir, amma faydalanmaq, Allah'ın bizge bergen elâl şeylerni qullanıp, Bu dünyada Allah'ın razılığını qazanaraq, bizler faydalanmaq kerekmiz bu nimetlerden. Muhterem musulmanlar, ezan vaqtımız da yaqlaştı. Sizlerge. Bir hadisni, Peyğamberimizniñ bir hadisini hatırlatıp, inşallah, sözüme soñ verecem, sözümi yekünleycem. Peyğamberimiz dey ki, bir hadisinde, İnsanıñ artından üç tane şey kiter. İnsanıñ ölüminden soñ eki şeyi artqa qaytır, bir şeyi onnen beraber qalır, dey Peyğamberimiz. Nasıl bu üç şeyler? Birincisi, adamıñ qorantası, yaqını, soy-sopu, aqrabasıdır. Ekincisi, onıñ bu dünyada yapqan ameli, dey Peyğamberimiz, al-areketleri. Ve üçüncisi de, Ekincisi, malı-mülküdir ve üçüncisi, onıñ bu dünyada yapqan al-areketleridir. İşte, insannı bizler mezarlıqqa baramız, defn etkenden soñ mevtanı, soy-sop, aqraba, yaqın tanış-bilişler, mal-mülk artqa qayta. Çünki bu dünyalıq içün yaratılğan şeylerdir. Amma bizimnen beraber bizim qabristan, qabirde qalacaq ve oña köre esapqa çekilecegimiz şey nedir? Bizim amelimizdir. Onıñ içün Alla Taalâ cümlemizge ölümni devamlı hatırlağan, Allah'ın razılığını qazanmaq içün oğraşqan, tırışqan qullarından inşallah cümlemizni eylesin. Ölümniñ bir kerçek olğanını her daim hatırlağan insanlardan eylesin. Ve Alla Teala cümlemizge asan ölümni nasip etsin. Ve hayatımızın uzun ve amelimizniñ salih olğan qullarından eylesin Allahu Teala. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.